nudeng arjan kopi pusi ke-en pon ma, labangtum akemang ateng pen di Karbi Anglong angkang aphan asapso akechak do-i mane pusi sojani si pini itum abang nudeng arjan en pon. Kalang rat aphan keraikom ponji, adim kipi ponji alang sina. Kalang. Chini lorlo, Hemprek aputhak ke latum ilitum aphan nangkipipe, mane nangkithikpipe lapen ke nangkipi kangtungte. So, a-government atum nangkipi kangtungte ajoine si alanglitum MoS chetoklo. MoS kachetok abang ke lake Hemprek nangkipipe pu ajoine si MoS chetoklo. Lapen ke rat atum aphan kapamanghu abang ke ladak PM Narendra Modi vanglote Hemprek alam ningje ponpo pu pensi monit apachetok. Lasi labang ke ilitum kamanghudun nangji alam ave, BJP atum amatsi lake Hemprek aputhak kroikrelo, lapen ke kroikredet ajoine si laso peace and development a-rally pusitame kipi pon. Alangli ke ilitum theklonglo. Ke purun po purun atum seme arnivang xerox keklem ansi dokang ya. Ako eson abang development abang ke lalo. Arnivang la bank along a-line a-line kapapati hedi aduk kanghoi. Halabang laso development nang thekdam long. Itum kachesong abang hamphang asong chelangpet pensi kachesong, lapen ke non aduhu abang ta hamphang asong akacherap pensi ilitum laso aputhak abang nangdeng kede. Si ahokpet alam ma ke nelitum akemang kachepachunji aphan ajoine masi lake hamphang asong kacherap kacheto pensi non laso angdeng abang ke hamphang asong atum abang nako rap chari asong along non arjap nangkok. Kardom, pini Karbi Daily News pen chihut chiput ajai mek along, non kevangji MAC kilik kachepate along, kachepate dunji aputhak nelitum chihut chiput dopon-ikji, lasi nelitum pini chihut chiput pon-ikji lake nelitum non independent pen kachepate dunji abangphu Roton Terang pen. Tangte Terang sangho, nangliphan kechengsi kardom pajir-iklang. Tangte Terang sangho, non ilitum kevangji MAC kilik along kachepate dunji, nangli labangso kachepate dunji along kechengsi ke nangli ke hamphang asongsi klem-ik. Te hamphang asong pen la non rat chari asong along an kengkam kachejor athepi kopi-iklo? Lake ilitum kadokave ta chinilo, kedamtang ko-an aningkan lo ne chesong-et pusitame Karbi Anglong Autonomous Council atum ilitum akemang aputhak nangpanongkuk arjujedet, klemkledet, lason angdeng do-ikkoklo. Lapen ke non ajahak akachesong abang ke ilitum kachesong un-an angdeng abang ke chesong lok voiphit pusitame non implementation ajahak apart keklem nangji abang ke council along pen nang. Amatsi la sai jokje si non ilitum abang ta kadokave chingvai-et pen amatsi la non MAC abangphu kangvai along abang ke nelitum independent pen chepate dun nangkoklo. Kalang, tangte Terang sangho, nangli aphrang song 24 sose hamphang asong pen pusitame rat aphansi chesong pon-iklo. Lapen non rat chari achatai along pusitame nangli rat aphansi klem pon-ikpo. Tangte labangso rat chari asong pen hamphang asong angbong kacheprek kopi do-ik? Lake nelitum abang ke waidak alamlo. Itum kachesong abang hamphang asong chelangpet pensi kachesong, lapen ke non aduhu abang ta hamphang asong akacherap pensi nelitum laso aputhak abang angdeng kedeng. Lasi ahokpet alam ma ke nelitum akemang kachepachunji aphan ajoine amatsi lake hamphang asong aphan atum an pen kacherap kacheto pensi non laso angdeng abang ke hamphang asong atum abang nako rat chari asong along non arjap nangkoklo, voiphit pusitame laso aputhak abang ke a-movement abang ke ingtonte lapen continue ponbomji, lapen ke hamphang asong lapen rat chari asong akeprek pu abang ke ilitum theklongdaklo. Keprek asapso keprek do labang ke laso ajakong pen keklem un di. Rat chari asong abang ke haidet pen aphilo pulotangte ajahak ajakong haladak klem un. Hamphang asong pen abang ke kachesong ko-an ma pressure kipi un anchot. Lapen ke non abang ke ilitum abang kamatha abang ta lalo. Laso akemang aputhak kapachunji aphan abangsi itum rat chari asong mate la itum chesongbom a-team atum lason asai dengpon-ikdetlo. Tangte Terang sangho, nangli non kevangji MAC kilik kachepate along nangli kachepate dun ikji amohor mate arjan abangke nudeng arjan si thekpon long iklo. Lasi labangso nudeng arjan nangli ke-en pon aphuthak pachini ikji ma? Lake lalo. Athe ilitum nudeng arjan kopi pusi ke-en pon ma, labangke ilitum akemang ateng pen dei, Karbi Anglong angkang along akeheno ahormu kechak, mate ilitum puname lo pulote arni keso lo pusitame ilitum en nangkok. Lason dak dak si Karbi Anglong along direct arni keso, mate lahei kasiksak aputhak abang kechak pon lapen ke arve kejang pusitame ilitum kadokave laso kechak abang do. Lapen ke itum kadokave anuttin pusitame lake use amatsi laso aputhak matha pensi ilitum Karbi Anglong angkang aphan asapso kechak do-i mane punsi laso ajoine si pini itum abang nudeng arjan en pon. Kalang, rat aphan keraikom ponji, kalang, abin kipi ponji, kalang, aphan si nangli kalang. Sorry, kalang. Tangte Terang Sangho, non nangli nudeng arjan pensi thurdun ikpo Langpher angkang pen. Tangte labangso nangliphan non MAC kilik kachepate along rat atum akacheto ko-an do ikji pu nangli matha? Lake ilitum thekdaklo, non amat ke rat kacheto, mate rat atum thurpak pen athe kachingvai pame, pinak apot la rat akacheto abangke dopik, laso dopik ajoine si kaprek kaprek arat chari asong atum dei, ladak National Party atum do-an pusitame ilitum along, mate kacheto ke ilitum along si ongmu pusi neli jongpon ingtung. Terang Sangho, neli nangliphan isi karju arju thu ingtung. Song 24 sose hamphang asong along klembangphu songjapo atum non MAC election kilik kachepate pon along penang an havar along pen kachepate dunji lasonsi thekpon long. Lasonsi Litsong Rongphar, Avinash Ronghang, Klirdap Terang, alanglitum tame kaprek kaprek havar pen chepate dunji lapen nangli pusitame Langpher havar pen chepate pon ikpo. Lasi aphrang pen mate nanglitum song 24 pen kacheparai tang lapuson do ikma, nanglitum Karbi Longri along MAC kilik along lapuson chepate dunji aphan kacheparai tang do ikma song 24 pen aphrang pen? Lalo, lasi neli mohet pen than iklo je ilitum akemang aputhak chuncherek ajoine si sai jokje, ilitum chingvai chingsai pen. Lasi itum hamphang asong angbong pen pusitame rong asar atum anta non aduhu abang chepate nangkoklo. Kalang. Lasi lake chingvai chingsai pensi non laso angdeng abang ilitum kadokave matha-et pen non aduhu abangke sai jokje itum klem nangpo lapen ke chepahai ponvek nangpo pusi nelitum kadokave chingvai chingsai pensi non aduhu abang klem ponlo. Laso ateng pen rong along laso alamthe pale pen rong arat atum ta nangcherap nangcheto pan susi si ardi nangpidun. Lasi alanglitum aphan pusitame chorun-e, lasi kevangji lang ahut pusitame ko-an ma kacherap kacheto alanglitum aphan chorore un-e, voiphit pusitame pan susi ako nangcherapdunji aphan neli ahin pen ta choningri pon thulo. Kalang, Terang Sangho, ilitum alongri along Indian along thedungdung asongjapo atum vang iklo, lasonsi 2014 aningkan Ratna Singh ta vang iklo, lapen 2021 aningkan Amit Shah pusitame ilitum alongri along nanghumri iklo. Lapen puthot ilitum penang aningkan ilitum Loringthepi aklam along pusitame Indian Prime Minister Narendra Modi ta nanghumri iklo. Nanghumrilo puvoiphit pusitame ilitum Karbi arat akar-i Article 244A mate hemprek aputhak asap ta ningje kangke. Lasi labangso kaningje kangkedet mate labangso aputhak nangli pi puikji? Lalo, ilitum ningje kangkedet lake rat atum aphan pamanghu nangne. Athe latum abangke ilitum chini lorlo. Hemprek aputhak ke latum ilitum aphan nangkipipe, mane nangkithikpipe lapen ke nangkipi kangtungte. Laso a-government atum nangkipi kangtungte ajoine si alanglitum MoS chetoklo. Dei. MoS kachetok abangke lake hemprek nangpipe pu ajoine si MoS chetoklo. Lapen ke rat atum aphan kapamanghu abangke ladak PM Narendra Modi vanglote hemprek alam ningje ponpo pu pensi monit apacheto. Lasi labangke ilitum kamanghudun nangji alam ave. Athe MoS alongsi vaidak a-accord along chetoklo. Laso accord angbong pen ke itum khaiso angbong nangkethakji aphan abidi kelemlo. Lapen ke ason ason pusitame ilitum ajakong nangpabobji aphansi bidi kanglim pen klemlo. Laso accord abangsi implement ji aphansi alanglitum pen klempo. Laso aphuthak neli kipudam kangtung abangke BJP atum amatsi lake Hemprek aphuthak kroikrelo, lapen ke kekroikredet ajoinesi laso peace and development a-rally pusitame kibiponlo. Tangte Terang Sangho, ilitum Assam sorkar mate Karbi Longri along BJP sorkar vangdet pen penang an keklemlo, bo voices tame Karbi Longri along ta nangklemlo lapen poriborton sorkar pusi pulo. Lasi la poriborton sorkar kevang pen ilitum alongri along ale kopi thek-ik longlo? Ale ke ilitum theklonglo. Arnivang xerox keklem di. Kalang. Itum akorte, itum a-pi aphurun, po aphurun atum pusitame arnivang xerox keklem ansi dokhang ya. De lapen ke laso a-government helo xerox adukan along mane income ke-ongnei pusi neli pudam ingtung. Isi pen pudam pulo unemployed atum aphan isi a-problem kesollo puda puda. Ta sitame labangke aduk kanghoilo. La xerox keklem pen ason ason a-scheme amen pen alanglitum aphan xerox paklem damlo, kaike pusitame documents hanglo, ta laso documents kehang pen alanglitum angton keklem pi-et lason kali. Lason thakthaksi ako eson abang development abangke lalo, arnivang la bank along a-line a-line kapapati hedi, aduk kanghoi. Halabang laso development nang iti thekdam longlo. Lapen adunthu abangke ilitum thekdam longlo, Langpher angkang along abangke. Di, self help group atum aphan along along amei meeting along pangrum pen cheque keronji pu amen pen, mane hemso kipiji pu amen pen, anut anut aphan lason akether lahelo development pusi neli jongdam ingtung. Ante, labangso development abangke rat aphan aduk kanghoi. Aduk kanghoi. Tangte, neli nangliphan puthot karjuthu labang henlo. Ilitum non ke rat aphansi klem-ikpo, lasi labangso nangli non Langpher ahavar pensi thurun-ikpo. Ladak pen nangli jongsi haivekji pu angthek ko-an ning kachethe do? Lake neli ke haivekji pu abangke ning chethepik an, lapen 100% haivekpo. 100%. Athe itum chingvai chingsai pensi kam keklem. Kalang. Lapen ke kadokave a-support pusitame along tin amei meeting pusitame nelitum non amat ke tangka maha lason kedo ta kali. Voiphit pusitame kaprek kaprek asong atum pen ke nelitum ongdung a-vote pensi nelitum haiponpo lapen 100% haivekpo pusi neli nanglitum athengno neli lamthe chepaklanglo. Choro-ikpiklo, nangliphan neli puthot karju lahenlo. Nangli haidet pen Karbi arat aphansi klem-ikpo. Langpher ahavar arat aphansi klem-ikpo. Langpher angkang arat aphansi klem-ik chotpo ma mate kedo-an Karbi arat aphansi nangli sai klempon-ikpo. Athe nangli aphrang hamphang asong keklem pen pusitame nangli Karbi Anglong arat kedo-an amuluk aphansi klempon-iklo. Khei ajoine pensi. Tangte non abang ta nangli labangso rat chari asong pen pusitame khei aphansi keklempon-ikpo pusitame, voiphit sitame Langpher arat aphansi klempon-ik chotpo ma mate Karbi Anglong arat aphansi klempon-ikpo? Lake ilitum chinidaklo je lake Karbi Anglong Autonomous Council MAC di, la haidet pen aphi lo pulotangte itum kadokave arpu kadokave deng pulotangte lake Karbi Anglong arat aphansi klempo ta, especially Langpher arat aphan keklem kangtung ajahak alam do. Mane kethurmi ariso ejang education system along kapaphidun hop kedam kevang kasiksak ajoine neli isi alam abangke Bomrui lapen ke dak Phangcho arong. Kalang. Laso dak dolong kedonji aphan bor-iponpo. Kalang. Lapen ke Barilong lapen ke Patradisa dak dolong kedonponji aphan bor-iponpo. Lapen ke Rukasen College along pusitame science lapen commerce a-stream ladak kevanji aphan ilitum bor-iponpo. Lapen ke rong asar athe ilitum ajakong mate itum Karbi akhei nimrokom jutang jubat kirim pulote alanglitumlo. Lasi rong asar achatai along, ta mane rong asar aphan isi ahong pharla itum pathikponpo. Lapen ke adunthu SGB pusi pu sorkari gaonbura ahem ahong pharla pusitame ilitum thikponpo. Lapen adunthu Rongker athan di along lapen ke mondir lapen ke church laso kapachingthurponji aphan namghor ason di. Kaprek kaprek akhei ta do apor halatum aphan pusitame kardom kardi adim pachingthurponji aphan ilitum ahin pen klemponpo. Neli labangke, neli jongjung pen karju kangtung abang lo. Ilitum non Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulo tangte ilitum non kethurmi ovelir atum keklem nangji aphuthak sapso pachini-ikji ma? Lalo, neli pudam kangtung abangke keklem nangji pu alamthe abangke kenangsot lo. Athe non kethurmi ariso ejang atum ilitum politics aphan panungkuk asonsi thekdamlo. Laso ajoine si kaprek atum abang kele damdepin kethekthepin atum aphan si ako jakong hodai kok nangnak asonsi mandet. Te non abangke ilitum theklonglo, educated youth atum abang lo pulo tangte hem dopo, charli do-olo, voiphit pusitame kaprek asai choklem un-edet nangnak ason, hem pen bar un-edet nangnak ason. Labang lo pulo tangte akasiksak lasonsi dokok, lasi neli pudamji abangke non kethurmi ariso ejang atum an kacharli ketangtang atum abang ta non adhu abangke nang apor lo, nang bar nangpo, nang barbe pulo tangte la ilitum pen kamatha kelele kethekthe atum aphan abangsi state government lapen central government atum aphan ta jakong kipi aphansi bor-i rongpo. Lasi non kethurmi a-youth atum ta halaso jakong abangke chirai pon nangpo, lalo pulo tangte itum Karbi Anglong lapen ke Ser Anglong manpo. Choro piklo Terang Sangho, nangliphan puthot akarju, non ilitum Langpher arat, ariso ejang mate ovelir mate kedo-an arat lapen Karbi Anglong arat aphan nangli kopine pachini-ikji ma? Lalo, non bangphu kangvai di niphai nerkep arni, di ekte. Niphai nerkep arni. Halaso arni abangke kadokave ta non kethurmi ariso ejang pen chenglok pi phurun pu phurun non ta anuttin ta nangli ador keso avote kejokdun-etji aphansi neli choningri ponpo. Athe laso vote pen helo ilitum kadokave a-decision pusitame ilitum kipi unji mate ajakong. Vote, laso vote ajakong pensi ilitum asong japo atum ilitum aphan nangklem pipo. Lapen ke laso avote kejok abangke nangli ador keso avote abang mane 501 pen chejorjedetji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Choro piklo Terang Sangho, nangliphan hirjume ta pajir-iklo, lapen nelitum nangli son suri asai kedo apor kadure pen pusitame nelitum apor nangchipidun pon nangliphan suri suri kachoro pajir pon-iklo. Don marli, non nangkeleji niphai nerkep arni Karbi Anglong MAC kilik kachepate along nangli methang jongjung anam kesonai avote komatne 1500 lapen hor ok nangkebai pen kroidunde ra nangli methang jongjung ajakong pen mesen asong japo aphan vote pira Karbi Anglong Ser Anglong kepamanji aphan nangli tame nangli kengkam chejor-iknon. Kardom.